gengh haih nzauh, zinh nyaanh yaac liemh maiv maaih, hnamv daaih za'gengh maiv benx. Yie hnamv jangx taux liemh yaac maiv maaih dorngx yiem. Yie jomc yie nyei maengc maiv benx, buoqc liuz meih mbuo maiv gamh heuc meih mingh nziaauc, maiv zeiz yie nqemh maiv heuc, laaix yie doqc doqc nanv naanc. Biauv yaac maiv maaih, maiv gamh buonv mienh muoz-doic. Meih mbuo mienh muoz buatc yie maaih gen, caux yie benx doic, weic laaix yie benx mienh jomc, maiv maaih mienh caux benx doic, doic duqv kuh yie hnangv meih mbuo. Hnamv mbeix buonc hnangv hnamv jangx taux za'gengh haih nzauh. Ih hnoi yiem naaiv nzuonx nqaang mbuo douh, meih mbuo haiz liuz hnamv taux daaih nziaauc deix oc. Se gorngv maaih nqemh yie jomc, haaix nyungc yaac liemh maiv maaih. Mbuo mienh muoz jomc daaih mienh yaac maiv oix jiu tong. Meih mbuo mienh muoz buatc yie maaih nqemh, caux yie benx doic, weic laaix yie benx mienh jomc, maiv maaih mienh caux benx doic, oix duqv kuh yie hnangv meih mbuo. Hnamv mbeix buonc hnamv hnamv jangx taux za'gengh haih nzauh. Ih hnoi yiem naaiv nzuonx nqaang mbuo douh, meih mbuo haiz liuz hnamv taux daaih nziaauc deix oc. Se gorngv maaih nqemh yie jomc, haaix nyungc yaac liemh maiv maaih. Mbuo mienh muoz jomc daaih mienh yaac maiv oix jiu tong. Ndau gu'nyuoz mbuoqc ziouc maaih jienv nor nyei, zungv yie maaih naaic deix maaih. Maaih yie maaih maaih camv nor. Maaih i buonc nor aac. Meih nor zoux naaic. Zuqc meih nor zoux oc. Yie nor zoux aqv. Gorngv biaux kuv nyeiz oc. Gorngv la'kuqv daaih mbuo njiec mbatv laav. Aengx guai jienv kungx ngongh ngorc mei. Ui yoc, hlang daic mbaeqv. Ui yoc. Daaih siepv deix nyei oc. Mbuo mingh maaih maanc zaih aac. Naaiv mbuo heuc laih hlaax, laih-jaaix orqc. Laih-jaaix orqc, gorngv dorngc. Maaih deix heuc zoux laih-jeiz nyei. Zoux zoux kaux mbaaz loh. Zoux i nor sai. Maaih buoz-nqiu faaux tengx oc. Naaiv gorngv fanh ndoih ga'nor wuov. Meih yie aengx zaah zaah daaih mbieqc mbieqc teuc gaax oc. Gorngv naaic nor bun nqaai. Zuqc m'nzeic naetv ninh butv naaic. Naaiv gorngv heuc jauv-nie, za'gengh jauv-nie. Mv siqv taux. Nor nqorngv siqv hnangv aeqv. Gorngv naaiv domh jauv guiex mv ngaaic, maaih nziaauc dangh. Gorngv meih zuqc jiex meih deix daaih nor oc. Gorngv ndongc naaiv jiex cie zungh ga'nziex tim oc. Hnangv maaih nor, ndiamv maaih nor naaic ngongh buang. Tự sướng thế nhỉ? Mình không tự sướng. Điện thoại ổ yie taux. Ui, môi đỏ má hồng chắc là chưa có chồng. Haaix zanc bieqc hiuv longx gorngv naaic. Naaiv nor mingh mienh beiv. Ninh mv benx naaiv điện thoại guai aac. Mv nzang liuz. Guai. Naaiv hnangv hlang jienv nor se. Maiv dengh mangc maiv maaih borngc nyei. Liemh điện thoại mv benx cau mangc. Daaih cướp yie. Beiv. Naaiv za'gengh nzueic gau. Mv dauh ndaam jienv cong mingh mborqv zaangc. Hnoi lungh njiemv njiemc mienh se njiemc mi'aqv. Faaux duqv mauv heuc. Naaiv lorqc.